tuh. Ini Iya. Kalau itu tuh masa sih? Bentol. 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 Betul ya. Iya. Soalnya dipegang tuh langsung berat. Iya dah. Ya coba. Kayak kayak masang ini. Tapi enggak kan? Enggak. Masang apa? Masa gitu. Tapi enggak kan? Oh, ya Allah. Tidak ada. Ini kalau di sini mah gitu tuh satu mungkin nanti Tapi ini kan kapur sampai sini. Iya. Dari kemarin. Sih, oh gini sih. Iya. Kalau lu kebiasaan Iya. kali gata. Ini kayak gitu, kayak tiduran gitu. Ini tangannya selalu itu begini. Tangannya tuh. Tuh. Ini ke tangannya. Langsung sama itu. Tangannya. Ini itu. Ini tuh. Sini. Anjol. Jadi sini ongko, ini ongko. Jadi protes. Kalau tekan luar biasa nggak apa-apa. Iya. Berapa? Buat ini lebih ringan. Ini agak terus. Ngaruh banget sih. Ngaruh banget. Ya, coba dari samping aja ya. Ini coba. Ini enggak berat ya. Untuk kaki. Rasa kaki. Kayak kok panas sih? Sudah. Dari saja, ini sih. Sip. Nah, tapi ini untung ke sini. Aku mah kata Chelsea kesana aja, nggak apa-apa. Ini teh. Sama doang. Kompos. Ini sehari nanti kayak demam dulu gitu. Pasti kayak demam. Tapi nggak apa-apa. Di kompres aja. Lama.
lingkaran ini bisa vertigo, bisa nyesek. Udah lewat di rumah ya. Udah, ini terlibat ini. Aku kan sih ketok. Bisa sembuh. Makromnya berapa volt? Mantap. Ngitungnya berapa volt? Satu aja. Ya, sih. Enak. Cek di sini jantung, siapa tahu ini jantung. Ini aman, ini ikut bantu, tapi aman gak sakit ya. Terus. Oke, tuh sini mau dulu, tuh ini mah ya kecil. Oke, ya, seterusnya kita. Enggak, ini enggak sakit. Kalau itu ada penyakitnya enggak. Kalau untuk biasa ini enak. Cedetut, cedetut. Ini terusan dia. Oh, bagus dah. Mantap. Sip. Ih, baru mau begini. Kamu muntah-muntah ya? Buang dapat. Minum obat masa sekarang nggak apa sih? Masih obatnya kan? Obat aja. Mekah tuh. Kompresin 2 hari ini. Kalau nggak dikompres dia potong. Bagus. Paling kayak panas dingin. Besok pagi kayak rumuk gitu tuh, kayak mau hilang badan, tapi kait sehari terus ada kompres tulang lebar sama yang di sini ya, kompresin aja. Ini ada yang rada sakit itu harus di kompres. Aman. Minum bawang merah, mau tidur bawang merah Satu kan? aman. Nambah. Nah, kalau udah parah dia
bangun langsung deng, Pusing. udah parah. Ini berapa musik kan?